Mayap a yapak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kapitung aldo ning kekatamung pamagsadya at nobenang parangal king kekatang patulunan balen ning i Santa Monica. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan lakwan lakwas king sablang nanu, pabikilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka? Mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pamamate mu king krus. At ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ika bie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning imunanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka, iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit tayang kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kapitung aldo. Itamu ngan pu. Maligayang indu at pintakasi ming Santa Monica, uli na pu nitang ganaka mung pepakit king asawa mu, yaduan mi pu keka, malugud a indu. Pakiabutan mu sa kekami iting e mu nanung ganakang kaminisilan a tutu kekami, ba ming asiyasat at panibalan miyamasamas itang anggang paingat at pasiyasat na kekeni ning Dios. Ya nasa. King katahimikan, sampitlan tala pu ding grasyang buri tamung nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O mapamakakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting kapitung aldong nobenang misang parangal kang Santa Monica, yabe tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamung sponsors, ila di Fernando and Pen David, Jansen and Jimmy Liangco, Jim Alonso, Flor Andres, Myrna Dizon, Mr. Jun Manalang and family, Mrs. Asuncion Quintela and Melanie Medina, Marisa Ong and family, Engineer Jess and Mrs. Clarinda Punsalan and family, Rodora Magat, Resort Bolinao, Maribel Zita, Etelinda Manya and family, Agnes de la Cruz, Maricel Ramos and family, Glenda Manalang, Goldilocks Bake Shop, Mexico Branch, Hilbert Cruz, Allen David, Alvin Infante, Rondon Mercado, Desiree Manganti, Noel Tolentino, Attorney Ener and Mrs. Hilda Endona and family, Joe and Rose Tolentino, Ricardo Dizon, Engineer Diego and Maribel Bucad, Engineer Efren and Mrs. Jet Manangkil, Engineer Ruding and Mrs. Daisy Gonzalez, Bert Mariano and family, Agnes Canlas and family, Alberto and Catherine Soliman and family. Magpasalamat la naman di Miguel and Sonia Villanueva and family, Noel and Manette Capulong and family, Let Capulong and family, Jun Capulong and family, Bajun Capulong and family, Anding Capulong and family, Lilian Antonio and family, Boxer Capulong and family, Apung Iling Kayanan and family, Antonio Kayanan and family, Jose Kayanan and family, Arcel Borja and family, Rolly and Margie Sarasate and family, Junjun and Yangyang Capulong and family, Ed and Golda Campos and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Robinson Velasco and family, Roberto and Irene Capulong and family, Lisa Pangilinan and family, Albert Tolosa and family, Eric Tolosa and family, Edward Tolosa and family, Lori Pineda and family, Lulu Mercado and family, Aisel Tolosa and family, Eleazar and Lourdes Tolosa and family. Para king aldo nang kebaitan Michelle Ann Pangan Torres. Wedding anniversary dari Arnel and Lulette David. Speedy recovery, Herminia Talaw. Special intention nang Belina Katikbak at Sonia Soliman. Healing, Father Marianito Malyari, Princess Nenita de Castro, Tomasito Bautista. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Father Marius, Father Marcelino, Zenaida, Annabel, Lucas, Francisco, Consuelo, Julia, Leonor, Catalina, Jeng, Teddy, Ludwig, Maximiano, Marciana, Tito, Carlito Senior, Elizabeth, Candido, Melba, Emiliano Senior, Jesus, Valeriana, Rosalinda, Cesar, Leoncia, Mirna, Arturo, Natividad, Bernie, Eleazar Senior, at ding baldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana king kapitu nang aldo, ing kekatang pamagsadya para king piyesta ning kekatang patulunan ning Santa Monica. Pero ini pung kapitu, ya naman ing maulang piyesta nang San Jose, ing patron ding talapag-obra. San Jose, talapag-obra. Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding agawa tang kasalanan, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang minye dangal king obra ning tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang pepakit alimbawa king e sukat pikarine ing pamangabiayan anting bunga ning kapagalan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe at babie tula king pamagobra ning tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ibpa ming mayupaya, miglalang at ari ning meto sikluban, king balang panaun ausan me ing tau, ban pasulungan no't gamitan ding keyang kalam para king ikakayap da ring aliwa. Kapamilatan nang San Jose, anting kekaming uliran at patnube, saupan mu ke sanang ganap king obrang aduan mu, at miras karing kayablasan a kekang pengaku. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Babo ring sablang kayapan, idagdag yu kaniti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisasanmetung. Mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti kayu meyaus misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat kayu sana. Nanu mang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios Ibpa. Nanu man ing daraptan yu, daptan yung laus king pusu yu, antimo waring ing Ginu yang pagsilbian yu at aliwa ring tau. Ganakan yu king ablasanan na kayu ning Ginu, tanggapan yu king Ginu ing sidya na para karing pinili na. Uling i Kristo ya ing tune Panginuan a kekayung susuyuan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Bayu mo pepalto ring kabundukan o ing yatung kekang lelangan, ika na ing Dios a alang kayangganan, at Dios ka king kapilan man. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti lang patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a linabas na o anting oras a makuyad neng bengi. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami anggang kapilan. Keka la sanang lunusan dening kekang alipan. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sana king lugud mung alang kupas, ban magkanta kami at tumula kabang mabie kami. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang dapat mu. Paintulut mung ding palipi mi karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulutasan na kekatamung problema, at Dios yang kekatamu misasalba. Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik ya king sarili nang balen i Jesus. Tinuru ya king karelang sinagoga. Mengapamulala la ring mekaramdam kaya. Nukarin a ibat ing anti kanyan a kabiasnan? Ngarang kinutang. Makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak ne mu ning metung a aluagi? Aliwa wari i Maria i ima na? At ding kapatad na, ila ri Santiago, Jose, Simon, at Judas. E tala wari kayabe-yabe keti ring kapatad nang babai? Nukarin na ngan ikua iti? Uli na nita, sikwil de ngan. Nganang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, sabali mu king sarili nang balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin, uling e la maniwala keya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu kekayu ngan. Ala naman deng madre, ne? Deng maputi ampong matuling, ne? Happy fiesta kekami, fiesta mi pu Florida, fiestang alang tau. Nya, man muli kanini, walang, ala, makanyan tamu ngeni pung panaun ini. At ini mu naman pung fiesta nang San Jose, talapag-obra, ya mu naman ing tuturing tamung Labor Day. Actually, ini pung fiesta ngeni, bayu-bayu ya mu, 1955 ya pa. So, 10 years after World War II, tetag nang Pope Pius XII. Siguru bang dinang dangalan ing obra na ning tau at ding mag-obra mismu. Ing sukat dinan tayang koronan taya, parangalan taya, ing obra na ning tau, kambe ring talapag-obra. Atin ku pung metung a kakaluguran, anyang elementary ing anak na, ne? Elementary ya pa kanita ing anak na. Siguru mga grade 1, grade 2, grade 3, makanyan. E wari king eskwela pu, kukutang da ring teachers nung nanung obra da ring pengari, ne? So, kitnan de kanining anak na nining kaluguran ku na, "Anong trabaho ng mga magulang mo?" Yan ing kutang na ning teacher. "Nanay ko po, teacher," sabi na ning anak. "Eh, yung tatay mo, anong trabaho niya?" Mekibat ya pu kanining anak, "Magbibibi po." At deng kanung kaklase na, melila, kasi nanung magbibibi. Kaya kitnan ne pang ning teacher ining estudyante na, "Anong magbibibi?" Ngana ning kanung anak, "Magbibibi po, namimili po siya ng mga bibe sa mga may bibe. Tapos, dinidress niya at pinagbibili sa mga restaurant at sa ibang mga tao." Magbibibi. At alam niyo po, ha, diyan kami binubuhay ng aking tatay. Ayan, magbibibi. At aisip ke mu pu ita, wa pin pala, ngaku, potang mamangku keni king fortune. Ta bakit ing bibi da ring fortune, sisesen da la. Atin mung mag-supply. Actually, yang metung yang ing fortune kareng mantun bibi kaya. Potang maglutu yang kalderetang bibi, nanu mang lutu na. O kaya retang Peking duck, makanyan. Pota lawen me pala ing operational kaya na ning metung a restaurant. Karakal da ring atyu keng gulut na niyan, ba ya makapaltong manyaman a ulam. Antimo ita, kailangan yang supplier keng kayang bibi. Ne, kaybat munta ka ketang gulut na ning kaya, lawen mu retang, itang maglutu, itang mangili, kareng lulutu. At kaybat, lawen mu reng mag-serve. Parti la pa reng mag-serve. Kaya parti la pa retang magligpit. Bayu ka makapangan manyaman king metung a restaurant, akit mu, karakal da pala reng crew. Karakal da pala reng kagulutan para ika kumabsi kang manyaman. At reni pu reng sektor da reng manggagawa, deng sektor deng talapag-obra. Ay, ing aldo ngeni, nung tukyan ke pu ing isip nang Pope Pius XII, buri nang parangalan, dening balamu potang kai pitsipwera tamu. Pero potang kai balamu e ta pansin-pansinan. Potang kai ismulan tamu, lalaitan ta la. Balamu ing pwede mung pagmaragul a obra, attorney ka, doktor ka, engineer ka, arkitekto. Pero nung magbibibilang pu, balamu pikakarine ya. Balamu ala yang dignidad ing obra. O kaya, magpi-fishball lang pu, makanyan. Ing aldo pung ini, mitalakad ya iting piyesta, bang ipakit na niting piyesta ngeni, ing e gana-ganang obra, ating dangalan, basta't malinis mu sa ing pamamaralan. Neng kaipin pu, deng aliwang mikwalta, nung pangayabang, bat naman pala keng baluktut at maling paralan ing pikwaltan da. Neng kaipin, pipuga-pugayan ta la reng mga kwalta, ila pala reng mapamurait. Ampong ginamit, maling paralan, nung bakit mibagwa la king bie. Nya potang kai, akit tamu, mas kagalang-galang la pa pala detang ing papakan da kareng pamilya da, ibat king malinis at matulid a pamamaralan. Inya ini pung piyesta ngeni, ini ing sukat ikatula tamu, ikasaya ta la deting atyu keng gulut, nung bakit neng kai makinabang tamu. Nung bakit potang kai itamu mismu ing magbenepisyu karini deng sektor da ring manggagawa. I San Jose pu, ing kekatamung kaganakan a patron tamu kanini, yang sukat tamung lawen. Ing Santa Iglesia ing gewa nang patron ding sablang talapag-obra. At king aldo ngeni, ning aldo ning pamanangal king obra na ning tau. Kasi pota pung lawen me, king karakal na pwedeng pilinan magsilbing ganap bilang tatang king talapanatbus ing Ginu tang Jesucristo. Obat ing metung mung ordinaryung karpintero ing pinili na pa ning Dios? Obat aliwa itang metung a lawyer king panaun a ita? Detang tituladu king panaun a ita. Obat kailangan paragulan ne ing anak nang pakamalan king metung a ing kabiayan na karpintero? At ing imang magdala kaniti, siyempre maging full-time mommy ya. Nanu ing atyu karin? Sabagay pu, ing metung kanung pamaglarawan kang, ing metung a pamaglarawan kang San Jose, metung yang matulid a tau. Metung yang matulid a tau. Iting underlying, balamu, katangian na ing matulid a tau. Na ing pamilya na biaya ne king matulid at malinis a paralan, e king nanu pa mang matsurang paralan. At uli na pu niti, i San Jose, patron da ring talapag-obra, yang sukat lawen palagi. Potang kalulu ka, potang magkakasakit ka, potang mangailangan kang material, financial, e kailangan gawang sangkan ini bang gawang kamulangan, bang gawang kalokuan, bang misip paralan, bang mikwalta ka, pero ketang e ustung dapat. I San Jose, yan pu ing petunayan na. Metung ya mang ordinaryong karpintero, pero ketang malinis at matulid a paralan, karin ne binyayan ing pamilya na. Ketang pamagpakapagal na, pamagsikap, pamagpursigi na, karin ne binyayan ing pamilya na. Anya, i San Jose pu, metung yang paganakan kekatamu. Ing nanu man ing kekatamung obra, basta't malinis ya sa, e sukat pikarine, iti arapan ning Dios, dignified yang obra. King pung panaun a ini, lalu na pandemya, kasakit ne. Dakal a mengalako obra. Dakal a mengalako kapanintunan. Detang dating susweldung mangaragul, baka ngeni ala na. At ditak-ditak, malalasak no reng atipun da. Nung e la makapag-shift keng aliwang kapanintunan, makananu na la? Anya karin taya pu akakit, ing obra, metung yang grasya. Parating kang kapanintunan, kabiayan, metung yang grasyang ibat king Dios. At ining aldo ngeni, metung ya namang pamanangal kaniti. Ing pasalamatan taya ing Dios king grasya na ning obra. Atin ku pung metung meging kakilala, megobra ya king Saudi. Maragul ya sweldo king Saudi. Ane nga balang milyari, mika problema, migbalik ya keni. Karas na keni. Nanung uluban nang obra? Akatumbas itang sweldo na karin. E makapakapag-obra kasi panintunan itang maragul nang sweldo. Makananu ka kanita? Makananu kang mantun obra nung buri mu agad-agad maragul ing sweldo mu? Siyempre, keng pung makanyan, ngana pin, kailangan you start again small. Nung kailan magkasakit, sige lang, e mu ne papantunan ing dati. At keni pung panaun ning pandemic, pota atin makanyan a tau ngeni, pantunan da itang dati rang panakitan. Pantunan da ing dati rang sweldo. Pero nung e taya pu akwa ita, e ba grasya pa rin ing nanu man rigung maging kabiayan ngeni, dimut ya man, makasaup ya pa rin king pamibie-bie tamu. Inya retang anggang ngeni, ini menakit agyang ketang nanu mang malating obra da. Sana akit ya ini bilang grasya pa rin king Apung Ginu. Dinan na tang kapanintunan para biayan ding pamilya. At maniwala na ku man pu, ketang kasabian palagi, nung misara ing pasbul, mibuklat naman ding awang. Na king Dios, nung itang dating kapanintunan mewala ya, atin yang aliwang yampang. Uling e ne paburen ing tau na alang kabiayan. E ne paburen ing tau na mate na lang, mate ne king danup. At ini pu ing metung tamung anyaran mu naman kang San Jose. Pangadi na sana mikakabiayan, mikakapanintunan ding tau king panaun a ini, bang alampasan ing kasakitan a bubunga na ning pandemya. Dong ngeni pu lawen yu, pablasang ing tau lelangan ne ning Dios king wangis at lupa na. Ing tau, makaisip yang palaging paralan. E pwedeng maging dead end, na ala na kang akarapat. Keng amanu nitang Metung a presidente, inutil ku. E ta pwedeng maging inutil. Ngana pin, nung atin, bali pu, nung ating infinite keng kekatamung, keng binye na ning Dios kekatamu, ya pin ing kekatang kaisipan. E me pa asalukup ing kekatang isip. Aku pin pu ngeni, tutukyan ke, susubaybayan king i Perseverance rover, keta king Mars. Isipan mu ngeni, atin unmanned spaceship king Mars. Siguru, kanita ing manaisip. Pero ining tau, e me pa a-contain ing kakayahan nang makagawa, create. Anya na naman pu ing pili ta ngeni. King grasya ning Apung Ginung kaisipan tamu, alampasan ta yan, akabyusan ta yan. Dapot, ing karagdagan pu keni, ing obra, e ya mu grasyang ibat king Apung Ginu. Nune, metung yang pamakipag-ugnayan king Dios, king kayang pamaglalang. The work of man is a cooperation with the creative power of God. E ku pu balu, pero potang lawen yu, potang magobra kayu. Siyempre, mimisit tamu, ne, patse magobra. Pero itang dating ala, kasdan mu, atyu ya. Itang dating magulung kwartu, kabira-bira, kaybat meng inayus. Ba, aliwa ne ing kwartu mu. Neng kaya, ala yang cabinet. Ba, kabira-bira, kaybat na nita, mekapag-create kang cabinet, kasdan mu, asne pang kasanting pang-allocate. Bali pu, ing potang magobra tamu, karnya mamandar itang pangawangis tamu king Apung Ginu, king Dios. That creating power. We are able to create. Aku pin pu, mimisip ku, nya patse itamung tau, e ta magobra, matamad tamu. Babastusan taya ing creation na ning Apung Ginu. Patse matamad ka, at ismulan me ing kakayahan mu, ing Dios mismu yang babastusan mu. Kasi, lelangan na katang kawangis na. Ing metung dapat lunto king agagawa tamu, we are able to create that creative power. Nya, sayang ing isip tamu, sayang ing kakayahan tamu, nung e taya gamitan. Nya pota pung magobra tamu, diyan, deng magobra kareng restaurant, magobra kareng construction, magobra keng dalan, o nanu mang manual labor. Na, akit tamu sana ini, ing iti pamakiadwangan ya king regalu ning Dios kekatamung kayantabe na king pamaglalang, king pamipasanting pa, ing gawan ya pang malagu iting yatung kayang lelangan. Kapilan pa pin pu, mipadalan ku king Skyway. Kasi buri keng akit. Sabi ku, "Makananu nga gawa ring makanyan a dalan?" Dati ala mang makanyan. Kaybat uling atyu ku pu king Skyway, apansinan ku ring building a mangakatas. Kasi potang atyu ka lalam, EDSA la e. Pero karin, uling maka-elevated ka, akakit me ing, nanu nga ustak nita, landscape ba ita? Ning area. At karin ku apansinan, sabi ku, pangakatas da reng building, o ba't diretsu lang makanyan? O alang makakiling makanyan? Ne, at alang, pota pung akit mu la, diretsu la talaga makanyan. Makananu da nga gagawan diretsu? Ne. At ini pu ing creating power of man. Metung nang regalo ning Dios. Potang mag-obra tamu, o yan, makiadwangan tamu, papakit tamung tune na katang kalarawan ning Dios. Nya kekatamu ngan pu keni, nanu ya man ing kakayahan tamu, gelingan tamu, nanu pin, nung e me gamitan yan, mawala ya. Pero patse gamitan mo ring talentu mu, kakayahan mu ngaren, lalu yang mayayasa, lalu lang miraragdagan, lalu lang susulung. I San Jose, yan sana metung nang maging paganaka kekatamu. Ing gamitan tala ring gamat tamu ngeni, kaisipan tamu, para king kabiayan tamu, para pasantingan ya pa ing yatung ini. And lastly, potang kayi pu, mabubuisit tang mag-obra e. Buri tamu, lukluk, lukluk tamu mu e. Ing obra, balamu makabayat ya e. Ing obra, balamu parusa ya e. Nya reng aliwa, mas buri dang lukluk, lukluk la mu. Ikami pu nyang anak kami, alang bisang manos pinggan, kebat mengan, buri ning balang metung, manalbe neng tambing telebisyon. Balamu potang mag-obra tamu, pasakitan da katamu. Potang mag-obra da katamu, pabayatan da ing bie tamu. Pero e makanyan. Pota pung akit mu la reng aliwang atin kung kakaluguran ibat US. Patse muli ya keni, munta ya keng farm. Mananaman ya. O ba't gawa na ita? O tenya lukluk, lukluk. E kasi malilibang ya. E kasi mag-enjoy ya. E kasi buri na ing gagawa na. Siguru pu iti mu naman kekatamu. Potang mag-obra tamung buri ta ing gagawan tamu, libangan ya ngana pin. E ya pabayat. Potang ing gagawan tamu, buri tang buri, balamu mamialungan tamu mu. No wonder pu reng aliwa, deng mag-obra Manila potang kai, kauli da keti Pampanga, buri ra keti la patse weekend. Akit mu la ping weekends, mag-gardening la. Maglinis lang kotse, maglinis lang bale. E uling ala lang maid, e uling ala lang hardinero. Nune yang pampalako dang stress. Yang pampalako dang, balamu, makabayat keng buntuk da. Ing obrang kalupa na niyan, e ya pabayat. Nune pwede palang yang maging field o maging playground tamu. Nung nukarin man milako ing stress tamu, milako ing bayat na ning bie tamu, ating maging bunga na kapasnawan, kaligayan, kapayapan. Amen. Ngeni pu, yatad tala king Apung Ginu ring sabla tamung kayadwanan. Itamung sablang tatayranan ning Apung Ginu kapamilatan nang San Jose, king luguran at tune dinan ulaga ing obra ning tau at ding talapag-obra. Ngatang makibat king balang kayadwanan. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para king kabilugan na Santa Iglesia Katolika, maging tapat ya sana kang Kristo, antimo nung makananung i San Jose, tapat yang migmalasakit at megobra, karing sablang aldo ning bie na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, Mabiasa la sa kang San Jose. Kilalanan da king ding talapagobra, maragul nong dake ning balang pamilya at ning balang bansa. At uli nita, dapat lang mirinan karampatan a pansin para king ikaunlad ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntuk da ring unyon da ring talapagobra, e ra sana kakalingwan ing turu nang Kristo dikil king lugud parang tau. Magsikap la para king ikakayap ding miyembru at ding kumpanyang pipagobran da, e mu para king sarili rang upaya at kapakanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing sablang talapagobra, lawan da sana ing karelang obra anting laus lub a pamanyuyu king Dios, ban keta munlad ing karelang kabiayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan da ke sana ring meritu at panalangin nang San Jose, ing esposo ning banal mung indu, a pepakit kekami king dangalan ning obra. Kapamilatan na, akamtan mi sana itang e mi agyung akamtan magdili-dili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, sibul ning sablang pakalulu, balikdan mu rin ing kekaming ain kaniting kapiestan nang San Jose. Busan mung iting sakripisyu mi maging santungan de ring sablang mamaus keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, ngening parangalan mi i San Jose. Birian mung miyabe ya king Nuan a Birhen Maria i Jose, a ayasahan mu king katapatan, ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupayan ning Banal a Espiritu, bait ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung Anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu-lalu na ding talasuyu mung Among Elmer, Among Marius, at Among Mar, kambe nang maligaya. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lubyan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu ngan pu, masya tang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu ngeni para king dapat ning pamagtagulaling kang San Jose. Bapu San Jose, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na, kambe mu, i Kristo Jesus, mikatawan yang tau. Kasanmetung ning Ginu ming Jesucristo at ning Nuan a Indu, parangalan da ka, kambe ning tapat a lugud at kagalangan. Pipilinan da ka ngening aldo iti maging ibpa ku, talalingap ku at talapanlualu ku. Ing Dios a Ibpa tamu, pepaintulutan na katamung magmasusi kaniting banuang iti, a makatagulaling king kekang ikarangal, at antimurin ing matulang ka-500 anibersaryu ning Kristianismo king bansa mi. Kambe ring mapasalamat a pusu, kikilalanan da ka, antimong maulang kalam ning Dios kekami, ban maging kayantabe mi, talaturu mi, pialimbabanan mi, at talalingap mi kaniting banua ning Hubileo. Lalapit kami keka, ban itagulaling mi la ring memalen mi, ing balen a kapulungan ning Pilipinas, ding dioceses, parokya at pamilya mi. Kambe ning lugud at lingap ning metung a tata, sinese at elakad me ing bie ning banal a pamilya king Nazaret. Mapakumbaba ming pagamuan mu keka, ing panuanan mu ing sablang kararaptanan mi, at sapan mu kaming mitalakad king banal a kapulungan, ing katawan nang Jesucristo, king mapamintung kasalpantayanan, mandatilang pamanlugud, at matatag a kapanayan king malugud a Ibpa tamu. Makasadya kang parating makiramdam at mamintu king kaburian ning Ibpa, at mangambil kang Jesus karing sablang panganib. Antabayanan at ipanlualu mu kami ngan, ngening makipaglaban kami laban karing moral at pangkatawan a sakit at kapanandaman ning lipunan mi. Ipanibala mi la keka ring sablang pagdulapan at paninasan mi a makauli king kaligtasan mi. Ipanibala mi la keka ring sablang pamilya mi, at ding sablang tatang, ban maging tutu la karing kayausan da, antimong salamin ning lugud ning Ibpa a atyu banua. Ipanibala mi la keka ring sablang dapat mi, ban makasaup karing kapatad mi a magdusa king kakaluluan at karing mabait a kasakitan a pagnasan da. Keka, o San Jose, kaybat nang Jesus at Maria, tatagulaling mi la ring katawan at kaladua mi, kambe ning sabla ming pangatau at atyu kekami. O San Jose, kekami mu naman, ipakit me ing sarili mu antimong metung a ibpa. Tairan mu kami king daklat ning bie. Pakiabutan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon tetagan, at ikabus ampon ipanlualu mu kami king sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ring panalangin ding sablang pasiknangan mu kaniting Eukaristia. King alimbawa nang San Jose, abulalag mi sa king bie mi ing kekang lugud, at makapagsaya king kekang kapayapan mangga man kapilan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganakan mu pu, bukas pu ampo ke Lunes, 6:30 la pu ring kekatang nobena, ne, para king Apung Monica. Okay. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume na ko king kapayapan, magsikap maging tapat, matulid at banal, kalupa nang San Jose. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu pu, dakal pung salamat.